Azul fell-awen s umata, nuɣal-d ass-agi ɣer Nna Ṭawes At Qasi, i wakken ad ɣ-d-tawi acewwiq yebbaḥen ɣef lehlak-agi i d-yennulfan akka. Azul fell-am a Nna Ṭawes. Azul fell-am a Nadiya, ula nekk cedhaɣ-kem acḥal ayagi, lehlak i d aɣ-iṭṭfen deg yexxamen. Azul fell-aɣ akk i ɣ-d-yettmuqulen irkelli, sseḥlu-nwen akk ncallah. Lehlak-agi deg Rebbi d win ay iruḥen akk ncallah. Ad neṣber terra tmara, ad neqqim akken ad neḥlu. Ncallah. Acewwiq-agi tura ixaq wul-iw, iwiɣ-t-id, ama yelha ma diri-t. Ncallah ad yelhu a Nna Ṭawes. Nniɣ-as yehlek wul-iw si lweswas, ara ttruɣ kul ass, i lehlak i d-yennulfan. Aql-aɣ iḥbes-aɣ deg axxamen, irgel-aɣ daymen aran. Ur neẓri ansi d-yekka, si la Chine i ɣ-d-yusa. Mi ttmettaten yimɣaren, qqaren d lajel i ineqqen. Tura tleḥqeḍ tilmeẓyin, ttawin-ten-id deg ipuciḍen. Ttawin-ten-id ɣer tmeqbert, wi ɛzizen ur ten-ẓerren. Ara ttarran tiwwura, ur sɛin wa ten-iwansen. Rebbi ɛzizen ad yili yid-sen, ad ilin d ammas-nsen. A Rebbi efk-d ṣṣber i wigad i d-yeqqimen. Nitni ad ten-yerḥem Rebbi, lǧennet tban-asen. A Rebbi efk-d ḥellu, lumma Muḥemmed merra. Am yeɛfu Rebbi a Nna Ṭawes, teɣzi leɛmer-im ncallah.